paran i anvi krwar ki ler zot kit zot zanfan kot en landrwa ki ofer servis vey pti zanfan, ki zot pa merit enkyet ki zot zanfan pa an sekirite. Zot anvi met zot konfyans dan sa dimoun ki'n pran sa responsabilite pour vey zot zanfan pandan lazournen. E pour Lenstiti Devlopman Petite Enfance, IECD, sa i reste enn son priyorite pour fer sir ki sa bann servis vey zanfan i ekipe avek bann standar nasyonal ki garanti zot servis i efikas, an bon eta e kapab asir sekirite sa bann zanfan ki anba zot responsabilite. Se pour sa rezon alors ki tou partner kle i travay pros pour fer sir ki bann childminders i ganny byen ekipe, byen antrenen pour kapab gard sa bann standar ki kit zanfan an sekirite. Bi prensipal sa sesyon formasyon se pour donn bann childminders lenformasyon e donn zot sa bann bon pratik ki zot sipoze pe enplimante dan zot servis pour asire ki bann zanfan ki zot pe veye i an sekirite a tou moman. Barbara Mote, ki'n vey zanfan pour en pe lannen, in lannen pase anrezistre konman enn bann childminders ki'n bezwen ganny sa lantrennman ki ofer par IECD lo bann standar nasyonal. I en bon keksoz akoz ou aprann en kantite, menm ou krwar pour dir ou konn tou, me i en bon keksoz, i en bon linisyativ. Mon pou ankouraz dimoun pour vini. Sa sesyon formasyon li menm li, bann dimoun ki vin devan pour met zot non, ki pe deza vey zanfan dan lakour, ouswa ki annan lentansyon al dan sa biznes vey zanfan dan lakour. Pour le moman zot pozitiv, akoz ler ki zot in ganny sa bann lenformasyon, nou donn zot ase letan pour zot kapab enplimant sa bann rekomandasyon, akoz zot bezwen parfwa fer serten lazisteman kot lakour. So nou donn zot ase letan pour zot kapab enplimant sa bann lenformasyon, sa bann gidans ki zot in gannyen. Won, kouler. Ki kouler? Mon pa tann zot, ki kouler? Me apre, mon a enplimant sa bann keksoz ki zot in demande pour fer. I pa ti sitan difisil pour nou. Sirman pour bann childminders parey Barbara, zot in bezwen absoliman enplimant sa bann lazistaz ki pou fer zot letablisman vin pli an sekirite. Par egzanp, sirtou dan Lasanble, ou kapab dir, ou annan delo so. Par egzanp, si ou les en manman i al Lasanble li tousel, i al ouver delo so, i pou ariv en aksidan, i pou ganny brile, be bann keksoz koumsa. Sa bann laspe sekirite i vin dan diferan fason. Par konmans avek konbyen zanfan ki ou annan drwa veye, kote ki ou met ou gas, kote ki zanfan i dormi, fer sir ki annan baro pour anpes zanfan sorti, lekel ki ranmas ou zanfan, ouswa fason ki zot deal avek bann lensidan parey dife. E zisteman, Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz i enn bann lorganizasyon ki bezwen travay an kolaborasyon avek bann childminders pour fer sir ki dife pa vin en menas e en danze kot letablisman. Ozordi, en reprezantan Lazans Servis Tenny Dife pe rann Barbara en vizit. Letan in ouver, i pe endik ou ki i annan presyon ladan ki ou pou kapab servi li. Mon apel Jean-Paul Denis, mon travay avek Fire Department. Mon atase avek seksyon Fire Prevention Unit. Si ou le, proteksyon zanfan is one of our main duties anba nou responsabilite, espesyalman kot lavi zanfan i konsernen. Annefe, pour pran kont loperasyon childminding li menm li, letan sa childminder li menm li, i vin fer son laplikasyon, Fire Department, nou enn sa bann lazans ki pase pour vin fer vizit, lenspeksyon si ou le, avan i ganny son license. So, enn de bann priyorite ki nou gete, nou get landrwa li menm li, striktir li menm li, son integrity, si stab. E nou pran kont osi lo ki level i pe fer, si lo ground floor, si lo first floor, tou sa la nou pran kont, me par kont, i pli ideal lo ground floor or first floor as per our criteria. Apre nou osi get en pe lo evakyasyon, si ou le. Nou fer sir ki evakyasyon i annan bokou, pa bokou si ou le, i depan lo lakantite manrmay, pour nou kapab fer sir ki annan ase evakyasyon, ase exit pour manrmay kapab sorti. E tousala i ganny ranforsi par sa bann vizit ki ganny fer. E ICD i osi fer sir ki zot evalye e monitor ki sa bann standar pe ganny obzerve e aplike dan letablisman Petite Enfance atraver pei. Mon apel Miss Marva Simeon, mon travay konman en Monitoring and Evaluation Officer avek ICD. Mon louvraz i prensipalman pour fer vizit kot bann childminders, pour fer sir ki bann standar ki zot in aprann i an plas dan zot servis. Normalman, nou progranm nou travay ki fer ki nou kouver nou bann childminder at least en pti vizit tou le 2 mwan. E dan sa bann vizit, nou regarde si bann standar i, parey mon dir, i an plas. Spesifikman lo sa standar safety, parey bann childminder zot in ganny zot training ki kouver en pe laspe safety osi. Prezan nou donn zot ki bann requirements dan zot childminding service lo nivo safety. E nou ale nou regarde si sa bann keksoz i an plas. Par egzanp, nou pou regarde si zot annan zot bann baraz kot bann landrwa ki neseser pour anpes zanfan petet al dan lakwizin, pour anpes manrmay sove pour al deor. Petet si i annan bann lakaz ki obor semen, nou met lanfaz ki zot met en baraz, en fencing parey nou dir, pour anpese ki petet manrmay i sove i al zwe dan semen. E tousala i sirman vin konman en reasirans pour bann paran ki osi angaz zot e anvi konnen ki pe pase kot servis ki vey zot zanfan. Mon apel Flavia Nicole. Mon annan en zanfan ki al kot childminder. I a fer byento 2 an depi ler i pe servi sa servis. Mon apel Karen Carter. Mon annan en zanfan dan childminding kot Nesha. I annan anviron 2 an i laba. E zisteman ozordi, zanfan Karen ek Pavia i lo en pti vwayaz avek zot bann pti kanmarad organize par zot childminder Mesha. Mon apel Mesha Pelissier, mon childminder dan distrik St Louis. I annan 2 an ki mon registered childminder. Pour sa bann paran, parey ou kapab ekspekte, sekirite zot zanfan i primordyal a sak moman ki zot anba responsabilite Mesha. Parey letan mon anmenn zot, nou pran bann bis, mon krwar ki pli an sekirite, nou lwe bann bis, bann paran i kontribye. Apre, premyerman, bann keksoz ki mon anmennen, nou first aid box. Akoz sa, mon bezwen fer sir ki in case i ariv en keksoz, dan letan nou pe fer bann aktivite ki manrmay i kapab, konmsi mon kapab donn zot en premye swen. Wi, mon war li pe fer ase ziska prezan. Zot provide bon transpor, i annan ase, paran menm i ganny envite pour partisipe. Wi, mon krwar i pe fer ase. I ferm son baro, i touzour lock. I ouver zis li ki pou ouver ler zot pe deplase pour al en landrwa. Apre, manrmay pa ganny ekspoze ek son landrwa kot i prepar manze. Apre, i met fil toulotour son lavarang. Mon annan en bon relasyon ek mon childminder. I enform mwan lo tou aktivite konmsi ki zot fer. Apre, konmsi mon kontan mon zanfan i laba, mon war li konmsi i devlope. Antouleka, sekirite i ganny pran o serye pa zis par ICD, me i annan en panel ki tyek soutabilite e sekirite ki bann childminders i ofer, ki tonm anba Departman Servis Sosyal dan Minister Lafanmir. Sa panel in ganny met an plas pour screen bann childminders avek bann assistant childminders, pour vwar si servis, sirtou bann childminders, servis ki pe donnen dan lakour, i dan lentere bann zanfan, kot i konsern zot proteksyon avek zot sekirite. Ler nou pe screen zot, nou pe osi screen zot bann manm lafanmir dan lakour ki reste la, e osi bann dimoun ki pe vizit zot. Savedir, si dan lakour i annan manman, papa, zanfan par lao laz 18 an, zot osi pou ganny screened pour nou gete si zot napa okenn lofans oubyen okenn keksoz ki kapab anpes zot ouswa afekte zot pour kapab donn zanfan sa proteksyon. Pour donn en legzanp, pour fer vin pli kler petet, si i annan en manm lafanmir dan lakour ki'n deza ganny convicted, in ganny sarze pour labi zanfan, sa i konsern panel, e panel pou vwar li dan en sitiasyon kot i pa pou kapab vreman fer en desizyon vitman lo donn sa childminder or aprouv li pour vin en childminder. Pa zis sekirite ki enportan, me fer sir ki zot kapab e kontinyelman kominike e angaze i osi enportan pour Lenstiti Devlopman Petite Enfance. Mon apel Jolena Madeleine, mon travay dan seksyon advocacy ek lenformasyon kot Lenstiti pour Devlopman Petite Lanfans. Seksyon advocacy dan ICD i annan sa rol promosyon e provide lenformasyon avek piblik an zeneral. So, sa i enkli promosyon sa 10 standar nasyonal pour vey zanfan kot lakour. Nou fer travay promosyon atraver nou paz Facebook, e kot nou annan en kantite followers. E nou osi annan bann video ki nou'n upload lo nou website. Sa bann video i enkli lenformasyon e lo konteni sa bann diferan standar pour vey zanfan kot lakour. E nou osi travay lo bann spots ki nou anvoy kot SBC, ki zot pase tanzantan pour nou edik dimoun osi lo sa 10 standar e ki i enkli. Alors, tout en seri travay e lanfaz pe ganny fer par bann diferan partner, par bann childminders zot menm, ki a fer ki ler ou zanfan pa avek ou pour plizyer erdtan dan en zournen, ou lespri i ava anpe.